On the one hand, Bir yandan. Cars are comfortable. Bir yandan, arabalar rahattır. On the other hand, Öte yandan. they cause pollution. Öte yandan, kirlilik yaratırlar. In addition, Ek olarak. education improves society. Ek olarak, eğitim toplumu geliştirir. Moreover, Dahası. technology saves time. Dahası, teknoloji zaman kazandırır. Furthermore, Ayrıca. healthcare is essential. Ayrıca, sağlık hizmetleri gereklidir. As well as Yanı sıra. education, as well as experience, is important. Eğitim, deneyimin yanı sıra önemlidir. Not only, but also, Sadece, değil aynı zamanda. education is not only useful but also necessary. Eğitim sadece faydalı değil, aynı zamanda gereklidir. In contrast, Aksine. rural areas are peaceful. Aksine, kırsal bölgeler huzurludur. Conversely, Tam tersine. many people prefer city life. Tam tersine, birçok insan şehir hayatını tercih eder. Compared to, İle karşılaştırıldığında. city life is stressful compared to village life. Köy yaşamıyla karşılaştırıldığında şehir hayatı streslidir. As a result, Sonuç olarak. he studied hard. As a result, he passed. Çok çalıştı, sonuç olarak geçti. Therefore, Bu yüzden. the roads were icy, therefore the school closed. Yollar buzdu, bu yüzden okul kapandı. Thus, Böylece. he forgot the key. Thus he couldn't enter. Anahtarı unuttu, böylece giremedi. Hence, Bu nedenle. stricter laws are required. Bu nedenle, daha sıkı yasalar gereklidir. Consequently, Sonuç olarak. he didn't study. Consequently, he failed. Ders çalışmadı, sonuç olarak başarısız oldu. For example, Örneğin. many countries, for example Japan, invest in education. Birçok ülke, örneğin Japonya, eğitime yatırım yapıyor. For instance, Örneğin. some people, for instance my brother, love football. Bazı insanlar, örneğin kardeşim, futbolu sever. Such as, Gibi. fruits such as apples are healthy. Elma gibi meyveler sağlıklıdır. Namely, Yani, şöyle ki. two students, namely Ali and Aisi, were absent. İki öğrenci, yani Ali ve Ayşe yoktu. In particular, Özellikle. I like sports, in particular football. Sporları severim, özellikle futbolu. Especially, Özellikle. education is especially important for children. Eğitim özellikle çocuklar için önemlidir. To illustrate, Örneklendirmek için. consider the case of Japan. Örneklendirmek için, Japonya'yı düşünün. To demonstrate, Göstermek için. this case demonstrates the need for action. Bu olay, harekete geçme ihtiyacını gösteriyor. In conclusion, Sonuç olarak. education is vital. Sonuç olarak, eğitim hayati önemdedir. To sum up, Özetlemek gerekirse. pollution must be reduced. Özetlemek gerekirse, kirlilik azaltılmalıdır. Overall, Genel olarak. the results were positive. Genel olarak, sonuçlar olumluydu.
In summary. Özetle. In summary, technology has pros and cons. Özetle, teknolojinin artı ve eksileri vardır. All in all, Sonuçta. it was a great experience. Sonuçta, harika bir deneyimdi. To put it simply, Basitçe söylemek gerekirse. Education matters. Basitçe söylemek gerekirse, eğitim önemlidir. At the same time, Aynı zamanda. he studied and worked at the same time. Aynı zamanda hem çalıştı hem okudu. Meanwhile, Bu sırada. the economy kept growing. Bu sırada ekonomi büyümeye devam etti. In the meantime, Bu arada. I prepared dinner. Bu arada, akşam yemeğini hazırladım. Likewise, Aynı şekilde. teachers should respect students. Aynı şekilde, öğretmenler öğrencilerine saygı duymalıdır. Similarly, Benzer şekilde. children need guidance. Benzer şekilde, çocukların rehberliğe ihtiyacı vardır. As well, Ayrıca. she speaks French and Spanish as well. Fransızca ve İspanyolca da konuşur. Instead, Bunun yerine. take the bus instead of driving. Araba kullanmak yerine otobüse bin. Otherwise, Aksi takdirde. study hard. Otherwise you will fail. Çok çalış, aksi takdirde başarısız olursun. In other words, Başka bir deyişle. education is freedom. Başka bir deyişle, eğitim özgürlüktür. That is to say, Yani, şöyle ki. he is bilingual. That is to say, he speaks two languages. İki dil konuşuyor, yani iki dilli. Indeed, Gerçekten. education is the best investment. Gerçekten, eğitim en iyi yatırımdır. Above all, Her şeyden önce. health is important. Her şeyden önce sağlık önemlidir. In fact, Aslında. the results were better than expected. Aslında, sonuçlar beklenenden iyiydi. Aslında, I don't agree with this idea. Aslında, bu fikre katılmıyorum. Açıkça, Açıkça, education is necessary. eğitim gereklidir. Clearly, Açıkça. the chart clearly shows the increase. Grafik, artışı açıkça gösteriyor. Şüphesiz. Technology has changed our lives. Şüphesiz, teknoloji hayatımızı değiştirdi. Certainly, Kesinlikle. this is the right decision. Kesinlikle, bu doğru bir karardır. Importantly, Önemli olarak. children need guidance. Önemli olarak, çocukların rehberliğe ihtiyacı var. Above all else, Hepsinden önemlisi. peace must be maintained. Hepsinden önemlisi, barış korunmalıdır.